สวัสดีครับ Hello everyone. Welcome to Speak Thai with me, Paul. I have here a good news for you guys out there who are football lovers. World Cup is back again. Yay! So here I am at Seoul World Cup Stadium where World Cup 2002 was held in South Korea. Although World Cup 2022 is now held in Qatar, in this video you will learn how to use common colloquial Thai phrases to motivate and support your favorite football teams. But before we begin, do you know that Qatar is the smallest host country in the history of the World Cup? Oh. In fact, it is more shocking to know that up to 1.5 million people will be attending, which is about half of Qatar's total population. Wow! And if you want to know how to say nothing is impossible in Thai to motivate and support your favorite football teams, continue to watch my video. Hey guys, I am back. In this video, you will learn how to use common colloquial Thai phrases of motivation and support. First, to motivate someone to fight, you say "Su na, su na." Su, which means to fight, is repeated as su to emphasize the fighting spirit, and na is the Thai particle commonly used to soften the tone of your statement. And to urge someone to continue fighting, you say สู้ต่อไป สู้ต่อไป where ต่อไป means to continue. And to tell someone fight again, don't be discouraged, you say สู้ใหม่ อย่าท้อนะ สู้ใหม่ อย่าท้อนะ ใหม่ means new when it is used after a noun. For example, ปีใหม่ means new year when ปี is a noun referring to year. However, in this case, ใหม่ means again when it is used after the verb สู้ อย่า means don't, and ท้อ means to be discouraged. So สู้ใหม่ อย่าท้อนะ สู้ใหม่ อย่าท้อนะ is telling someone fight again, don't be discouraged. And to tell someone don't give up hope, you say อย่าเพึ่งหมดหวัง อย่าเพึ่งหมดหวัง พึ่ง means just yet, หมด means to be finished, and หวัง refers to hope. So อย่าเพึ่งหมดหวัง อย่าเพึ่งหมดหวัง is telling someone not to finish hoping just yet. That is, don't give up hope. So to tell someone don't give up, you say อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ ยอม means to succumb to, and แพ้ means to lose. So อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ is telling someone not to succumb to losing. That is, don't give up. You can also say อย่าล้มเลิก อย่าล้มเลิก ล้ม means to drop, and เลิก means to quit. So อย่าล้มเลิก
อย่าล้มเลิก is telling someone not to drop in quitting. That is, don't give up. Instead, to tell someone, come, stand up, you say, ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้น means to stand up, and ma, which means to come, is used at the end, unlike English. So, ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา is telling someone, come, stand up. Next, to tell someone, don't back down, you say, อย่าถอยหลังนะ อย่าถอยหลังนะ ถอย which sounds like ถอย in Chinese, means to retreat, and หลัง refers to back. So, อย่าถอยหลังนะ อย่าถอยหลังนะ is telling someone not to retreat back. That is, don't back down. Instead, to tell someone, keep going, you say, ก้าวต่อไป ก้าวต่อไป ก้าว means to move forward, and ต่อไป means to continue, which you learned earlier. So, ก้าวต่อไป ก้าวต่อไป is telling someone to continue to move forward. That is, keep going. You can also say, move forward. เดินหน้าต่อไป เดินหน้าต่อไป เดิน means to walk. หน้า means in front, and ต่อไป means to continue. So, เดินหน้าต่อไป เดินหน้าต่อไป is telling someone to continue to walk in front. That is, move forward. Next, to tell someone, I believe in you. You say, ผมเชื่อในตัวคุณ ผมเชื่อในตัวคุณ ผม means I or me for male speaker. If you are female, you say ฉัน เชื่อ means to believe. ใน means in this case. And ตัวคุณ is used here instead of คุณ to emphasize that person is you. So, ผมเชื่อในตัวคุณ ผมเชื่อในตัวคุณ is telling someone, I believe in you. In the same way, to tell someone, believe in yourself, you say, เชื่อในตัวเองสิ เชื่อในตัวเองสิ ตัวเอง is used here as a reflexive pronoun to refer to oneself, and สิ is an ending imperative by particle commonly used for emphasis. So, เชื่อในตัวเองสิ เชื่อในตัวเองสิ is telling someone, believe in yourself. Next, to tell someone it's worth a try, you say, มันคงที่จะลองดู มันคงที่จะลองดู มัน means it. คง means to be worth. ที่จะ which means to, is commonly used to emphasize that someone is to do something. In this case, it is to try. ลอง and do means to see. So, มันคงที่จะลองดู มันคงที่จะลองดู is telling someone to see it's worth to try. In fact, to tell someone you have nothing to lose, you say, เธอไม่มีอะไรที่จะเสีย เธอไม่มีอะไรที่จะเสีย เธอ is used here as an informal way of referring to you instead of คุณ ไม่มี means not to have. อะไร is not used here as the question word what. Instead, อะไร refers to anything. So, ไม่มีอะไร means not to have anything. That is nothing. ที่จะ means to, which you learned earlier, and เสีย means to lose. So, เธอไม่มีอะไรที่จะเสีย
เธอไม่มีอะไรที่จะเสีย is telling someone you have nothing to lose. So to tell someone go for it, you say ลองมาทำเลย ลองมาทำเลย ลอง means to get down. มา refers to hands. ทำ means to do. And เลย is an ending Thai particle commonly used to emphasize your statement. So ลองมาทำเลย ลองมาทำเลย is telling someone to get down the hands to do something. That is, go for it. Next, to encourage someone, I will give you support. You say จะเป็นกำลังใจให้คุณนะ จะเป็นกำลังใจให้คุณนะ จะ means will. เป็น is the Thai verb to be meaning is and are was verb. กำลัง is not used here as a present continuous tense. Instead, กำลัง refers to energy, หัวใจ refers to heart. ให้ means to give, and คุณ means you. So จะเป็นกำลังใจให้คุณนะ จะเป็นกำลังใจให้คุณนะ is saying what you will give someone is the energy of your heart. That is, I will give you support. In colloquial Thai, you can just say เป็นกำลังใจให้นะ เป็นกำลังใจให้นะ meaning I'll support you. You can also say เอาใจช่วยนะ เอาใจช่วยนะ เอา means to one. ใจ refers to heart, and ช่วย means to help. So เอาใจช่วยนะ เอาใจช่วยนะ is saying your heart wants to help. That is, I'll support you. Next, when someone did well, to say I am very proud of you. ผมภูมิใจในตัวคุณมาก ผมภูมิใจในตัวคุณมาก ผม means I or me for male speaker. If you are female, you say ฉัน ภูมิใจ means to be proud, where ใจ refers to heart. ใน means of in this case. ตัวคุณ is used here instead of คุณ to emphasize you, which you learned earlier, and มาก means very. So ผมภูมิใจในตัวคุณมาก ผมภูมิใจในตัวคุณมาก is telling someone I am very proud of you. So to tell someone keep up the good work, you say ทำให้ดีอย่างนี้ต่อไปนะ ทำให้ดีอย่างนี้ต่อไปนะ ทำให้ means to make. ดี means good. อย่างนี้ means like this. And ต่อไป means to continue. So ทำให้ดีอย่างนี้ต่อไปนะ ทำให้ดีอย่างนี้ต่อไปนะ is telling someone to continue to make good like this. That is, keep up the good work. And to praise someone, you are very cool. You say เจ๋งมาก เจ๋งมาก เจ๋ง is the colloquial Thai slang to say someone is cool, and มาก means very. So เจ๋งมาก เจ๋งมาก is praising someone you are very cool. However, when someone did badly, to say never mind, try again. ไม่เป็นไร เอาใหม่ ไม่เป็นไร เอาใหม่ ไม่เป็นไร is the familiar way of saying never mind, and เอาใหม่ is the colloquial way of saying try again, where mind means again, which you learned earlier. So ไม่เป็นไร เอาใหม่ ไม่เป็นไร เอาใหม่ is say never mind, try again. So
do you tell someone in Thai nothing is impossible? Yes, it is. ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ไม่มีอะไร means nothing, which you learned earlier. เป็น is the Thai verb to be, meaning is mr was verb. ไป means to go, and ไม่ได้ means cannot. So ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ is telling someone there is nothing, you cannot go about it. There is nothing is impossible. Oh. In fact, to tell someone everything is possible, you say ทุกอย่างเป็นไปได้ ทุกอย่างเป็นไปได้ ทุกอย่าง means everything, and ได้ means can. So ทุกอย่างเป็นไปได้ ทุกอย่างเป็นไปได้ is telling someone you can go about everything. That is, everything is possible. So to tell someone you can do it, you say คุณทำได้ คุณทำได้ คุณ means you. ทำ means to do, and ได้ which means can, is put at the end, unlike English. So คุณทำได้ คุณทำได้ is telling someone you can do it. Okay, that's all for today's lesson. Now you know how to use common colloquial Thai phrases of motivation and support. Thank you very much for watching my video. If you like my video, click like on the link below. If you find my video meaningful, click share. Click subscribe if you wish to see more of my future videos. Thank you very much and see you in my next video. Bye bye. สวัสดีครับ